no ces peb pab niam ntxawm niam hlob niam tij niam ntxawm tuaj mus ua si na, tuaj mus noj ntses ua si na. Hnub no peb cov txiv coj peb tuaj mus ua si no ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ho caum caum nrog peb mus ua ke na. Ho caum caum nrog peb mus ua ke thiab ho. Hnub no peb ho mam tuaj rau puag nram lawv tus dej no seb zoo nkaus li kuj ntxim muaj ntses kawg na, yog peb kuj tuaj coob coob npaum no leej diam nkaus. Zoo nkaus li kuj muaj ntses kawg thiab. Dej ntsuab xiab li no tab sis mas kuj tsis paub tias xyov muaj ntses los tsis muaj li na yom. Pob zeb mas siab tshaj plaws thiab tob tshaj plaws li na. Lawv tus dej no mas thaum caij ntuj nag mas ntshe yuav ua li cas loj heev li. Ces peb tuaj coob coob li no na. Phem phem kawg nkaus li os, tab sis mas xav tuaj dhau ces lam tuaj na. Rau qhov tias peb laus ho lawv cov tub ntxhais hluas ces hluas ces txog lawv lub npus ua si ces lawv mus tom nroog na yom, tab sis peb cov no laus no ces peb ho tsis mus tom nroog ces peb ho tuaj rau nram tej dej tha mab xaj li no na yom. Ces peb yuav tuaj mus xyuas los yog tuaj mus xauj seb puas muaj ntses na. Ces peb cov txiv tsev sawv daws lawv ho hais tias lawv coj peb tuaj mus saib dej los yog hais tias tuaj mus noj ntses ua si ib hnub no na yom. Ces nej soj qab nrog peb mus ua ke na, seb ho puas muaj ntses li cas na yom. Ib me ntsis yog tias ho peb ho mus tua es nws ho muaj thiab tsis muaj los peb ho mam li tsom tsom rau nej saib os. Tuaj mus txhom na, nqa hmoob tuaj mus cuab, nqa cov niag hneev los tua tua ntses es tus hmuv es ntse ntse ntawd na, peb nqa cov ntawd tuaj mus tua na, xauj hauv tej qab zeb ces xuas koob xoo xoo, ces tsom, xuas cov koob tsom tsom es hauv dej na yom, coj tuaj mus tsom hauv tej qab zeb lauj no ces yog tias muaj ces peb mam ho thaij thaij tsom tsom rau nej saib dua na. Ci ntses no peb tuaj xaj lus pim maij xwb. Peb tsis tuaj noj pim maij ho peb tuaj xaj lus pim maij na. Noj ntses, ib leeg ci ib tug. Nyias ci nyias, nyias noj cas nyias ci nyias. Noj hau kuj hau, noj ci kuj ci. Diam yog kuv hnab tuaj muab rau diam kom na. Nyob lub hnab dawb dawb no. No puas muaj pas xoom ne yom? Thaum peb tuaj txog nrad lub pas no kuv pom ib tug pas xoom lub kuv no. Nkaus yom. Txom txhom ib hnub no ces coj los hau noj no. Tab tom noj su. Thaij kom ze ze nej lub es lauj kaub tso ha. Ntxawm Tub sim ib nyuag xuas diav vog. No ces peb los faib ntses na. Peb ob peb niam txiv ces peb muab faib li no na yom. Ces peb kuj noj ib nrab thiab ces peb muab coj los faib ces ib niam txiv li no. Lawv nqaij ntses no mas nqaij ntses tha mab xaj tiag tiag lawm. Qhov no los tsev thiab ces zoo siab na. Peb mas coob pawg lug no. Es txiv Vij nkawd nti kawg. Tsam no ces los txog qhov no ces kawg no na. Pais no pub pem ces pob zeb es ntau ntau tas zog thiab dej tob tob ces peb mus tsis laib ces peb mus tsev xwb na. Ces peb yuav mus pog sab tim no mus tsev na. Nce pog sab tim cov hav zoov tim no mus tsev, mus rau pog saum roob no ces pais tsev na. Peb noj noj ntses ib hnub no yuav tsaus ntuj ces peb mus tsev na yom. Ces peb mam li sib ntsib dua, nyob zoo nej txhua leej txhua tus.